Bao surat ka mari, Ca. Eh, iyo lai rancak bini Pak Dukun ko, eh. Duduaklah, tanang-tanang lah juo tu. Iyo, Pak. Aja. Iko bini Pak ko. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Aduh, aduh, aduh. Kok taraso sih, kok taraso. Dah. Sial minta aku kasih yo. Masuak juo ko. Ado pasien masuak. Oh, taraso. Taraso bana tibo. Maca! Maca! Ambiak kopi, Maca! Eh, taraso dah ko, Maca. Ado urang ti masuak, ah. Urang mintak pakasiah. Kamu ado kopi sek tu? Deh, iko deh. Iko nah ubeknyo ko. Dah. Mintak itu badak, ah. Badak labiah, ah. Eh, itu gampang ko, ah. Lah ado urang, ah, ka tibo. Mintak pakasiah. Manga badak? Tu iyo paralu babadak tu. Simin dibalian mah, manga badak? Badak murah, maha lah simin leh. Tapi kau dah bali. Nah, iko ah urang katibo. Tu dah manga ni ko. Ko ah, marasuan urang katibo ah. Sia nan katibo? Pasien lah. Ha. Lai ka ado nan tibo tu. Nah, inyo buek piti mintak bakasiah, tambah bini, tambah bini cek lai. Tanang lah. Lapek ko tu. Bulu mato sapanjang sameter ko, ni tu, lagi nyo piti ko. Ko, ado rasuan lah. Taraso urang pitinyo. Ha, kan? Iyo, taraso lah. Taraso kan? Dah, dah apan tu lah. Ha, iyolah. Eh, cari-cari lah, deh. Raso-rasoan, deh. Raso lah, apo ko, balian badak tu, tanang lah, aman tu. Ha, deh. Curi siko talu ah. Aduh. Eh. Pak Ji. Eh, mari, Pak Duk. Mari, Ji. Duduak, Ji, duduak, Ji. Ah, di ma duduak? Duduak, duduak. Apo, Pak Ji? Raso Pak Ji ka tibo tadi. Apo kaba? Awak nampak Pak Duk mano-mano iko dari jauah tadi, ah. Haji mungkin tu, mah. Minta, minta. Indak. Awak hanyo, bah, ado aura-aura, ado urang yang ka apo nak. Iyo tu. Iyo. Piti ka piti, iyo tu. Nah, piti lai. Eh, wah, siapo, ah? Minta badak tu. Oh. Ah, badak. Simin balian mah itu aja. Iyo, iyo, iyo. Maha lah simin badak. Tibo pasien ndak ado lai, Ji. Salasai sado. Haji di ma ko? Entah, dari kadai tadi. Waduh, ah, nio ka pulang nampak, ah, Pak Duk, ah, dari iko, kan, tu dari siko, kan. Yo, kan mantap pasien lagi. Oh, paralu pasien Pak Duk tu? Iyolah. Oh. Ah, dialah cari. Ini pasien, oh, yang antara tagak bini duo, tigo, kan. Ah, bae puta-puta kaliliang kampuang ko mancari. Ah, mantap, Haji. Ado pi Haji tu. Serius tu? Iyolah, Bang Haji, eh, jalan tu pakai minyak. Sagan lah, salah cek luah kali tu. Iyo, sagan lah awaknyo. Tak mungkin Haji nak lagi. Di kampuang awak banyak mah yang umua 38, 40 yang duo bini. Iyolah, awak cari ko. Urang lah bini ndak masalah, ado bini tigo, bini ampek kan, biaso nyo 10 kan, bisa carian. Pajar. Jadi bini pakasiah, ndak cewek, carian pakasiah lagi ah. Pon sih kan. Oh, bia gampang, ah, cari bini yo, ya? Iyo. Awak bah, awak lah bisa nak? Bisa lah, gampang lah Haji leh. Baa caronyo kini ko? Haji murah, cincin je lagi isuak. Ndak, eh, pambayarannyo dapek duo perai ciek nak? Ah, ndak itu doh. Haji saparo sajo lah bayia. Banyak. Dapek duo perai ciek, lawan ado piti tu, ha. Jadi awak mamijak-mijak tanah kampuang sakarajo. Wah, modal batu bah, Haji, modal batu cincin bagian tu. Yo, kawa lah awak carian, Pak Duk, ah, carian lalu. Pasien tu. Lah dapek Haji ko, agiah Haji ciek. Duo pandian ciek kan? Dapek duo awak perai kan? Kalau ampek tu duo dah awak tu. Banyak lah Haji mah, awak payah karajo. Bia banyak lah bini awak. Cubo lah ciek, elok lai tabuak tindak talok Haji ciek bini. Ah, iyo, iyo, iyo. Yo, cubo tes ciek lu. Ni cincin tu baikon ko ciek. Baikon ciek tu. Lah bagesek ka polisi ciek. Oh, bitu lo. Kanai kuliknyo. Bitu lo caro pamakaian itu. Baru itu. Bicang tu Haji ciek. Ah, bitu ciek ah. Pas tu ikon lah, baru misik bitu ciek. Barani aja tu. Oh, mangalepa cewek kali tu. Mangalepa langsuang nampak. Wah, itu mantap tu. Ganteng lagi untuaknyo. Aji ka mangkilek ko. Iyo, iyo. Mangabuik Aji siap tu. Rancak yo, payo yo. Iyo, payo. Aduh. Ngeri tu, Ji. Lamo nanti, Ji. Rokok satangah tingga lai, baa caronyo, Pak Duk? Eh, beko aman, ambiak tu, sabuik ambo di kadai tu, ah. Kadai ma ko? Ko kadai muko tu, ah. Kadai muko tu? Ah, rokok paliang maha mintak tu. Oh, kecek Pak Duk. Nan baru lamak paliang maha mintak. Pak Duk mayia kan? Iyo. Jadi aman tu. Dukun suah yo. Pokoknyo masalah pasien, pasien untuak Pak Duk, eh, awak mancari. Yo, ha. Dapek duo, awak agiah Aji pialai pakasiah ciek. Iyo tu. Alah. Katuju nan awak tu. Ah, kok dapek banyak pasien dah. Ah, piti awak agiah Aji. Bara paralu pasien, Pak Duk? Bara talok lai, Ji. Woi, wah, payo, Pak Duk, yo. Iyo, harus itu. Kuah, bini banyak, Ji. Ko ciek bini banyak lah, badak-badak. Gadang salero, Pak Duk, yo. Iyo. Ah, indak gadang salero. Betul, tuntutan. Oh, tuntutan. Tuntutan ilmu, ah, betul. Baa model bini Pak Duk tu? Woi, yang kecil. Banyak gadang lah saleronyo. Nampak dah, Ji, manaku, Ji, tu. Salut, Ji, caliak awak. Iyo, iyo, iyo. Yo, dek banyak lah saleronyo. Eh, malek carito, Ji, dek payah carito ni. Ayo, babayo, Pak Duk. Ah, yang kini ko bini yang kabara ko? Ini di 19, Ji. Serius? Yo, ka-20 rencana awak. Woi, yo, bayo, yo. Itu iyo, harus nampak ni, berarti tu. Mantap, Pak Duk. Awak pakai apo, ilmu pakasiah. Iyo, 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 iyo. Nampak buktinyo. Masa bini urang ilmu pakasiah, bini ciek tu masuak lagi. Tak cayo tu urang. 19, yo? Yo, ka masuak 20-an rencana ko. Bah, talok lagi 20. Ah, yo angkek tangan boyo, Pak Duk. Ah, nah. Saraik tu payah tadi. Ah, saraik tu. Eh, murah saraiknyo. Ha. Daun jambak, daun jambu. Ha. Bareh sakulak piti 1000. Weh, gampang tu yo. Eh, lah gampang yo. Daun jambak, daun jambu. Iyo. Bareh. Di lakang rumah sajo banyak tu. Ah, daun jambak. Iyo. Ah, bareh 50 kilo. Iyo. Sakaruang. Awak tu gaek awak sabeler manga. Bara tadi? 50 kilo. Ah, gampang kecil tu nyo. Ni Haji perai, Haji pikia dong pasien Haji. Indak, awak tu awak jua ka pasien tu biko kan. Ado. Tu cari piti lo awak situ. Yo Haji awak, yo magiah piti, awak nak Haji cari piti, awak bagi piti. Untuak syaratnyo awak manjua. Ah, Haji manjua bareh kinyo. Ah, mantap. Tu ah. Tu yo masuak. Ah, iyolah. Jalan Mak Ludi. Serius kau tunggu ah. Serius. Lah. Yakinlah sama Azong. Sip, sip, sip. Nah. Okey. Sip, mantap. Okey, Pak Duk. Eh, masuak piti. Aduh, mantap. Eh, baa lah caro lah ko ah. Gilo den buek di paja ko ko ah. Lusawan mandapek yo. Harus cari aka lah ko. Amuah lah. Kok usahawan dengan caro apo pun. Harus. Eh, baa lah caronyo. Dapek paja ko ah. Harus. Akai baa caronyo. Kok diakai dapek paja ko. Cari aka. Baa caro. Weh, Mastai. Eh, dah. Lah ajaknyo. Urang tu urang gilo, awak caliak dari jauah. Lai saketek tu kan? Ah, masalah ko. Iko dah. Ha. Awak tu kanai ati urang. Yo sia? Ado urang sabalah tu dah. Sabalah. Rancaknyo. Rancak. Tinggi, jilbab. Oh, yang dikecek urang tinggi sampai tu? Ah, itulah. Di sebelah tu kan. Tu, baa sampai mariko-riko, Mastai. Bantuak urang gilo, caliak dari jauah. Ah, caro mandapek dah. Caliak, caliak mato Mastai tu, ah. Ah, aku yang nak man ni ko dah. Aja dah. Aku nak man ni ko dah. Caro maman kan? Ah, ado bana. Ado. Ado dukun tu. Dukun pakasiah ko ah. Iyo, dukun tu. Jagiahnyo Mastai biko ko ah, apo-apo eh. Ah. Mal cewek yang Mastai suko. Sabanta nyo. Tunduak cewek ko. Paten. Wah, paten dah. Ayo, timbang yo lah, nak pandai, nak pandai mambentur dah. Nah, dipatimbang-timbang tu lai. Caliak lah tu ah, di mato Mastai se nampak dah awak kini ko ah. Lah parah Mastai ko. Ko ndak satangah lai ko doh. Ko lah labiah dari satangah ko. Berarti, jadi mampu yo. Eh, bini se sah 19. Weh. Rencananyo kan nyo 20 lo nyo lai tu nyo. Rancak bini tu. Rancak-rancak bini nyo, rancak-rancak. Baru dah. Syarat-syarat tu yang paralu ka Mastai tanyo, ah, syaratnyo. Yang awak syarat tu nak tahu tu nyo biko bagian syarat. Uda tanyo lu ah, syaratnyo biko Uda se murus awak, awak, iyo se melalui Uda biko. Tenang lah, juo aman dek awak. Yo, nah tu. Baik. Awak bitulah, awak nak nio lo kawan awak mudiko dah. Caliak lah. Oh, tahu, dah, soal masalah syarat ko dah, awak tenang, ada nak udah yang tahu, kan. Ko durian ko lah bamakan sadonyo ko? Dah. Ah, iyolah, parah nah Mastai ko. Yo, harus capek Mastai ko. Harus capek dibaok. Kalau ndak, ndak aman lai ko doh. Ndak aman lai. Eh, ko aman tu, kalau udah urus syaratnyo deh. Ah, jadi. Lanjut dah aman. Eh, sip. Ayolah. Yo, tunggu kabar dah. Jadi. Cameh lo, caliak Mastai nyo dari jauah tadi tu. Tu dah turuik langsuang kali kan. Dah setuju nak nyo dah. Yo. Yo. Berarti rancak lah ya. Rancak lah. Memang pai urang yang jilbab tu lai. Ah, di ma awak baserobok suak? Oh, di siko-siko sini yo. Di siko sini. Lai. Yalah, awak tamui liak, syarat-syaratnyo beko kan. Ado. Yalah. Pokoknyo dah, sayo maurus syaratnyo deh. Awak nak ngarati bana masalah dukun ko dah. Jago-jago badan mu, ah, model-model tadi malu awak urang kampuang. Ha. Ha, tu masalah gelek cewek. Kecil tu nyo. Iyo, iyo, dah. Yang dukun tu lah 19 bini. Ha. Ha, Ustaz. Ado dah. Ha. Waduh. Hei. Halo, Badu. Sia tu? Ah, anu jadilah, eh, Ji. Wak. Dak nampak, Ji, tu. Pak Ji. Wah, ka siko bana ko. Eh, alah. Awak sadang maapo, awak sadang maramu, Ji. Oh. Pak Ji, sia Ji? Kawan. Eh, kok, yang kenal lu. Ya, Pak. Oh, ya. Kok. Ba masalah, eh? Eh, duduak ke lah lu, eh, duduak, duduak. Eh, ba, duduak. Awak dari jauah jalan tu. Duduak, eh, duduak. Itu agak bunga aku. Ni agak pusing, Pak. Kurang tanang. Ba, ka di apo sek nak? Ka di bitu sek nak? Ah, itu, Pak. Ko awak ado apo ka di? Cubo lah tes dulu. Eh, kau balik dulu. Lah kanai sabalah lagi. Katiak lah bangkak lagi. Kuati lah sakarik. Ah, yang bangkak je, Badu? Itu je nyo. Boleh itu. Yang bawah iyo, sabalah pasti bangkak tu. Kau nak ambo talok je daun jambu, daun jambak tu. Kau je ameh sakarik tu. Nyo, nyo, kalau lai apo, aman deh. Bah, tanyo lah lalu je, bah. Dia siap, siap, siap. Ah, duduak, tanang lah tu. Dia agak barik sikit. Nak, aku nak benda biaso. Iyo, iyo, iyo. Tahu, Pak, ya. Kau banyak manjek batang kayu ke kau? Iyo, nampak dah awak tadi. Alah, awak juga tahu aja alih. Nampak dia baru tibo dia jauah lah taraso dah. Eh, kau masalah kau. Taraso dah. Ado dah. Masalah apo kan? Ya, betul ada kawan. Tahu. Iyo. Eh, bini saya senang balik. Iyo, itu lah. Tangah lah, awak nak carito, awak carito Haji lah, kan? Awak maleh carito. Nampak bukti, maleh carito keluar. Awak bukti baru kan. Jadi lah saraik je kok iyo. Ah, saraik itu. Itu ameh sakarik je lah. Cik ameh sini. Yo, ameh sakarik. Yo, son. Harus nak usahoan tu. Harus ado. Yo, pokoknyo nah, tambah parah aku tu. Capek mah. Kau babini kan? Yo, udah tu, apa ni? Nggih. Yo. Yo, yo, banan ko awak tunggu. Yo. Ko dah ambiak urang ko lai. Bilo, bilo bunga desa, bunga desa. Hah? Bunga desa yo. Eh, itu gampang. Inyo duit tu. Iyo, iyo, iyo. Itulah kaji manurun tu mah. Ndak ado, itu ndak masalah, tanang je lah. Saketek je, cubo kalau itu saketek elok. Ini kali pernah makan barik, kan ubek lagi. Iyo, iyo, iyo. Ha, sakali kau katiak lah bangkak, kau. Iyo lah, saparuah lah. Harus dimandian dulu, kan? Eh, ndak perlu. Eh, ndak? Ndak. Eh, ndak perlu. Jadi, oh, di jampi-jampian aja, ya? Tembak saketek. Tembak saketek. Kami tu kan, tembak musik, ah, buat. Wah, ni ngarati kan? Syarat aman. Kau bantuak urang gilo je. Kalau desa tu ndak payah. Paniang lah itu, jangan stres, tenang je lah. Bila usahawan lalu. Yalah. Oh, apo lagi, Ji? Lah, duduk. Ya. Ni baliak dah. Di, di, di. Luangnyo dari pipa lagi ya? Nah, nunggu lai, lamban tu, Wak. Malam ni tibo. Eh, carito lah, Ji. Pak. Ah. Ah. Ah, ya. Jadi, ikonyo lah, lah datang di Haji Asong apo tang. Ah. Sasaran sadonyo. Lah. Ah. Tu lah siap. Ah. Kini kalakian. Ya, kini kalakian, Pak. Ah, tu ado yang tanyo bagian ka Haji Asong. Gaji. Ini setengah. Tu? Ameh bagian ka Haji. Tu lah lariannyo ameh. Eh, ndak, beko dia agiahnyo ka apak tu mah. Ndak baliak dia tu doh. Ai, lai. Awak minta baliak, beko nyo se agiah lo ameh satangah mah fee nyo tu. Eh, di kaman lagi ya, bajamin. Kok talakik ubek nyo ilang. Ah, lai, lai. Ayolah. Baliak. Langsuang ni ko. Yo, langsuang leh. Duduak lah elok. Iyolah siap ko. Siap. Tu, Aji aman, apo kan, ameh tu kan? Aman. Eh, Ca. Bawa syarat kamari, Ca. Eh, iyo lai rancak bini Pak Dukun ko, ko. Duduaklah, tanang-tanang lah jua tu. Iyo, Pak. Aja. Iko bini Pak ko? Iyo, ah tu. Untuak suo harimau. Suo harimau, wah, ko. Pulang sado. Ai, lelo kecek, tanu ciek ko.